ሰላም ወደ ቻናላችን ተከታዮች እንዴት ናችሁ? በዛሬ ትምህርታችን all future tense in one revision future tenseዎችን እንከልሳለን ማለት ነው። ከዚህ በፊት ስለ ሁሉም የቴንስ አይነት ስለ እያንዳንዱ የቴንስ አይነት 12ቱም የቴንስ አይነቶች one by one የሰራሁት ቪዲዮ አለ። እሱን ቪዲዮ መመልከት ትችላላችሁ። and as a revision ደግሞ ይሄ ቪዲዮ በጣም ኢምፖርታንት የሆነ ቪዲዮ ነው። ለጓደኞቻችሁ ለተለያዩ ልጆችም እንዲሁ ሼር አድርጉላችሁ ማለት ነው። እስከ ቪዲዮ መጨረሻ ድረስ አብራችሁ እንድትሆኑ በትህትና ጠይቃችኋለሁ። ቀጥታ ወደ ትምህርቱ So all future tense in one revision. So the first one is simple future tense. ስለዚህ future tense አጠቃላይ አራት በውስጡ ይዟል። አራት ካቴጎሪዎች አሉት ማለት ነው። simple future tense, future continuous tense, future perfect tense እና future perfect continuous tense ማለት ነው። አራት ማለት ነው። እሱም one by one እናያለን። and one by one revise እናደርጋለን ወይም ደግሞ እንከልሳለን ማለት ነው። So the first one is simple future tense ነው. So this simple future tense is used for future action. So future action ወይም ደግሞ ወደፊት ልናደርጋቸው ያሰብናቸውን ያቀድናቸውን ነገሮች ለመናገር ለመግለጽ it is simple future tense ነው የምንጠቀመው. And also it is for prediction. So ወደፊት የሆነ ነገር እንደዚህ ይሆናል ብለን predict ለማድረግ ወይም ደግሞ ለመተንበይ ነገር ለመተንበይ it is simple future tense ነው የምንጠቀመው. And also for promises ለምሳሌ I will help you እና it is እረዳካለሁ አይደለ? it is a promise. So እንደዚህ አይነት ፕሮሚሶች ምናምን ለመግባት and also it is decision made ለማድረግ የሆነ ነገር ላይ ውሳኔ ለመስጠት እና most of the time it is simple future tense ነው የምንጠቀመው because it is about a future action ወደፊት የምናደርጋቸው ነገር ስለሆነ ማለት ነው። So structure always if it is a will ካለ it is verb 1 ነው የሚሆነው. So it is subject plus will plus verb 1 ነው structure for simple future tense. The structure is subject plus will plus verb 1. Example, I will call you tomorrow. I will call you tomorrow. So ነገ እጠራካለሁ or ነገ ያገኝካለሁ. I'll call you tomorrow. ነገ እጠራካለሁ. So this is a future action ማለት ነው። ወደፊት የምናደርገው future action ነው. Then it is will plus it is verb 1. Always ከwill በኋላ it is verb 1 ነው የሚከተለው. And the other is she will help us. She will help us. So እሷ እኛን ትረዳናለች. እሷ እኛን ትረዳናለች. So it is a future action. And the other one is it will rain. It will rain. So ይዘንባል. It will rain. ይዘንባል. So ዝናቡ ገና አልዘነበ. So it is ምንድነው a future action or it is a prediction ነው ማለት ነው. prediction ሊዘንብ ይችላል ምናምን. So it will rain. So ይዘንባል. It will rain. ይዘንባል. So this is the tomorrow, next week, soon and later. So most of the time it is tomorrow, next week, ቀጣይ ሳምንት, soon, later. So እነዚህ ወርዶች it is to indicate ለማለት it is simple future tense indicate የሚያደርጉ ወርዶች ናቸው ማለት ነው. And the other category of it is a future tense is future continuous tense ነው. So this future continuous tense is actions in progress at a specific time in the future. So ኃላፊ ጊዜ ላይ at a specific ወይም በተወሰነች ታይም ላይ ፕሮግረስ የሚያደርግ or continuous ቀጣይነት ያለው አክሽንን ለመግለጽ we use it is future continuous tense ነው. So future continuous tense is structure subject plus will be plus verb ing ነው. So will be why because the action is continuous ስለሆነ እና ደግሞ verb ing it is action ምን ስለሆነ progressive or continuous ስለሆነ. So example እዚህ ጋር I will be studying at 8 p.m. I will be studying at 8 p.m. So እኔ 8 p.m. ላይ አነባለሁ. እኔ 8 p.m. ላይ አነባለሁ. So 8 p.m. ላይ እንደምታነብ ምን እያደረገች ነው ማለት is predict or it is future action እየገለጸች ነው ማለት ነው. So I will be studying at 8 p.m. So እኔ 8 p.m. ላይ እያነበብኩኝ ነው ወይም ደግሞ አነባለሁ ከሆነ it is ምንድነው it is a future continuous tense ነው because why so the action is in progress at a specific time in the future. So 8 p.m. ላይ አነባለሁ ስትል it is ምንድነው futurity ነው ማለት specific በሆነ ታይም ላይ ያን አክሽን እንደምታደርገው እየተናገረች ነው. And she will be working tomorrow morning. She will be working tomorrow morning. So እሷ ነገ ጠዋት ትሰራለች. ስለዚህ ስፔሲፊክ የሆነ ታይም ነው it is morning ነው ማለት ነው. ስለዚህ እሷ ነገ ጠዋት እንደምትሰራ it is ምን የፕሮግሬሲቭ የሆነ አክሽን ነገ ጠዋት እንደምታደርግ it is እየተናገረች ነው ማለት ነው. So she will be working tomorrow morning. So እሷ ነገ ጠዋት ትሰራለች. So at a specific time in the future ስለዚህ ፊውቸር ላይ ነው ኃላፊ ጊዜ ላይ ስፔሲፊክ የሆነ ታይም ላይ ያንን አክሽን አደርገዋለሁ የምትሉ ከሆነ it is a future continuous tense ነው. They will be traveling next week. They will be traveling next week. So እነሱ ቀጣይ ሳምንት ይጓዛሉ. እነሱ
ቀጣይ ሳምንት ይጓዛሉ መች ቀጣይ ሳምንት so don't forget it is a future continuous tense ማለት አንድ action in a specific time in the future so in the future ወይም ደግሞ ወደፊት at a specific time ላይ ያ action ይፈጸማል ወይም ደግሞ ያ action ይከናወናል ብላችሁ የምታወሩ ከሆነ ወይም ያ action የሚከናወን ከሆነ it is a future continuous tense ነው so future continuous tense structure subject plus will be plus verb ing ነው So it's ለምሳሌ I will be studying at 8 p.m. So እኔ 8 p.m. ላይ አነባለሁ 8 p.m. ላይ አነባለሁ So it is action it is a future action ነው ማለት future action ሆኖ at a specific time ላይ specific ነው የተወሰነ በቃ የተቆረጠለት time ላይ የሚከናወን ከሆነ it is a future continuous tense ነው They will be traveling next week They will be traveling next week So እነሱ ቀጣይ ሳምንት ይጓዛሉ እነሱ ቀጣይ ሳምንት ይጓዛሉ so at a specific time ላይ ይፈጸማል ያ action ማለት ነው so the other one is future perfect tense ነው so this future perfect tense is actions completed before a future time so future time ላይ ወይም ደግሞ ወደፊት የሚፈጠሩ ነገሮች ላይ ያ ነገር ከመፈጠሩ በፊት አንድ action completed ከሆነ ወይም ደግሞ it is finished ከሆነ it is a future perfect tense ነው Structure subject plus will have plus verb So a will have it's for singular and plural subject is የምንጠቀመው will has አይባልም ስለዚህ will have it's for plural and for singular subject and verb ደግሞ verb 3 ነው የሚሆነው So example I will have finished the report by Friday So እኔ ዓርብ ዕለት ሪፖርቱን እጨርሳለሁ እኔ ዓርብ ዕለት ሪፖርቱን እጨርሳለሁ ስለዚህ ዓርብ ዕለት ሌላ ነገር ከመፈጸሙ or it is ሌላ ነገር ከመከናወኑ በፊት ምን ታደርጋለች it is ሪፖርቱን ትጨርሳለች ማለት ነው so action completed before a future time so future time ላይ የሆነ ነገር ከመፈጸሙ በፊት ያ action completed የሚሆን ከሆነ የሚያበቃለት የሚያልቅ ከሆነ it is a future perfect tense ይባላል The other example is she will have arrived by 6 p.m. She will have arrived by 6 p.m. So እሷ 6 p.m. ላይ ትደርሳለች እሷ 6 p.m. ላይ ትደርሳለች So in the future time ላይ at 6 p.m. እሷ ትደርሳለች ስለዚህ before 6 p.m. or after 6 p.m. ስለዚህ before 6 p.m. before 6 p.m. እሷ ትደርሳለች ማለት ነው so ከዛ በፊት 6 ሰዓት ላይ እሷ ትደርሳለች So the action is completed before a future time. ስለዚህ in a future time የሆነ ነገር ከመፈጠሩ በፊት አንድ action future ላይ completed ከሆነ it is a future perfect tense ይባላል The other one is they will have completed the project by next month. They will have completed the project by next month. So እነሱ ቀጣይ ወር ፕሮጀክቱን ይጨርሱታል እነሱ ቀጣይ ወር ፕሮጀክቱን ይጨርሱታል So it is an action is completed before a future time. ስለዚህ የሆነ ነገር ፊውቸር ላይ ወደፊት የሚፈጠሩ ነገሮች ላይ ሌላ ነገር ከመፈጠሩ በፊት አንድ አክሽን ኮምፕሊትድ ከሆነ it's a future perfect tense ይባላል so they will have completed the project by next month so እነሱ next month ወይም ቀጣይ ወር ፕሮጀክቱን ይጨርሱ so Words like by the way, before and by የሚሉ ወርዶች most of the time it is used in the future perfect tense ላይ የምንጠቀማቸው ወርዶች ናቸው ማለት ነው And the last one is the last category of future tense is future perfect continuous tense ነው So this future perfect continuous tense is used a duration of an action up to a future time So it's a future time ላይ ወይም ደግሞ ወደፊት የሚፈጠሩ አክሽኖች ላይ duration of an action ወይም ደግሞ የአክሽኑ ወይም የተግባሩ ርዝመት duration of time ለመግለጽ የምንጠቀምበት የቴንስ አይነት it is a future perfect continuous tense ይባላል So structure the subject plus will have been subject plus will have been plus verb ing Example I will have been studying for 3 hours by 10 p.m. ስለዚህ 10 p.m. ላይ ለ3 ሰዓታት ያህል አጠናለሁ 10 p.m. ላይ ለ3 ሰዓታት ያህል አጠናለሁ So it is a duration of an action in the future ማለት ነው ስለዚህ future ላይ ወይም ደግሞ ወደፊት የሚፈጠሩ ነገሮች ላይ ለ3 ሰዓታት ያህል at 10 p.m. አነባለሁ ስትል it's a duration of an action up to a future time So future time ወይም ደግሞ it is ወደፊት የሚፈጠሩ ነገሮች ላይ it is time እንደመግለጽ it is ምንድነው it is a future perfect continuous tense ነው So I will have been studying for 3 hours by 10 p.m. ስለዚህ 10 p.m. ላይ
10 ፒኤም ላይ ኦር በእኛ ደግሞ 4 ሰዓት ላይ ለ3 ሰዓታት ያህል አነባለሁ። ስለዚህ ከ4 ሰዓት ጀምሮ ለ3 ሰዓታት ያህል ታነባለች ማለት ነው። In the other example, she will have been working here for 5 years next month. ስለዚህ ከቀጣይ ወር ጀምሮ እሷ እዚህ ለ5 ዓመታት ያህል ትሰራለች። ከቀጣይ ወር ጀምሮ እሷ እዚህ ለ5 ዓመታት ያህል ትሰራለች። ስለዚህ at a specific future time ላይ for a duration of an action or it is for a duration of an action completed ለሚሆነው ለመግለጽ it's a future perfect tense ነው። So she will have been working here for 5 years next month. So ከቀጣይ ወር ጀምሮ እሷ እዚህ ለ5 ዓመታት ያህል ትሰራለች ስንል it's an action, a duration of an action up to a future time ማለት ነው። So እነዚህ for, since, by የሚሉ ቃላቶች it is used for it is a future perfect continuous tense. So future perfect continuous tense ላይ most of for, since, by እንጠቀለም። ስለዚህ ጋር for 5 years next month ስለዚህ ለቀጣይ 5 ዓመታት ከቀጣይ ወር ጀምሮ ለቀጣይ 5 ዓመታት እሷ እዚህ ትሰራለች። and እዚህ ጋርም by 10 pm. So for, since, by it is used in the future perfect continuous tense ላይ የምንጠቀማቸው ወርዶች ናቸው ማለት ነው። So this is all about today's lesson. It's all about future tense in one revision. ስለዚህ future tenseን ሪቫይዝ ያደረግንበት ወይም ደግሞ የከለስንበት ቪዲዮ ነው ማለት ነው። ቪዲዮ ከተመቻችሁ ኮሜንት ላይ ላይክ እያደረጋችሁ ጻፉ ማለት ነው። በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ደህና ሁኑ። ባይ